Murdaye bóle ki hoibo hoi faróni? Sóiyi hádis córif, wallah billah. Misá noó, Facebook noó, YouTube noó, Google noó, Opera Mini noó, Messenger noó, TikTok noó, sóiyi hádis córif, sóiyi hádis córif. Murdaye ki hoibo bóle hoi faróni? قالت يا ويلها أين تذهبون بها. Murdaye kualate sór, bukute sór mari hoibo de, mor decibasi ókkol. Are tuáñra hoçé nizo de, hoçé nizo de, hoçé nizo de. Murdaye guzurile tái faribó né, zagói foribó? Hoçé nizaiyóre kobor maze fusár loibo, من ربك, tor báloiya honnán, وما دينك, tor dormo honnán, وما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم. Tuáñrar hañsé fathá giyé de manúic íbar babote ki hoódde? Añí hoi no fari, hoi no fari. En hoile maiyafua izzot táke né beizzot óiye? Kobor maze murda izzot faibo né beizzot óibo? Ken beizzot óibo hoi faróni? Óine furibo, meçiye sibibo, afe kut maribo, foristaye luwar gurudú loi maribo. Luwar gurudú honnúa hoi faróni? فاضربوه بمطرقة من حديد من بين أذنيه يسمعها من يليه إلا الثقلين. Allahu Akbar. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, koboror maze howan sual goribo, من ربك؟ وما دينك؟ Howan? Tor nobi honnúa? Howan? Tinnan. Kobore dhak maredde sairgán hotá hoi, sual goribo de howan? Tinnan. Tinyanor juab zetó banda di no faribo. Munkar edde Nokire, bái o dustó ar buzurgó, murdare dunú hanor mazottu tuillar yián di gorí en uggúa luwar gurudó loi bari maribo. Ze luwar gurudó uwá tamam duniyar jinnat, insan beggúne tulto saile tuli no faribo de. Hétor uggúa luwar gurudó loi murdare dunú hanor mazottu tuilla sai bari maribo de íbar fuáñti fuáñti murda keskesai uçibo. No buzólla de, ze keskesani duniyar insan edde jinnat bade tamam duniyar jandar ól beggúne funibo. Rosule formadde, كفى بالموت واعظا. Arobi grammar hísabe waez íba isme failor siga. Yáni nosihot goronor etebare, waz goronor etebare, mor ummotolla mout hí kafi. Añár ummotolla waz goronor etebare hon hí kafi? Mato na bái. Ken hoilo de guya. Bái, en hoi diya ekka so. Bái o dustó, ze maiyafua morotfua moribo de yián biccác goribo. E maiyafua morotfua íbare waz goríbolla moloi sáb no laibo, amir sáb no laibo, buzurg sáb no laibo. Moribo de yián biccác goijjé de manúic íbare moute waz goríbo. Moute ki goríbo? Waz goríbo. Keén waz goríbo de añí onorare buzái di. Age yián buzó ze. Duniyar maze ze 80,000, 40,000, 18,000 mohlukat ól añára duniyar maze foranola jinis ól asé. Beggúnolla ek din na ek din mout aibo né no aibo? Mato na bái? Hé? Tái faijjum né zagói foribó? Ze? کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کھے لیا کتنے بگاڑے موت نے۔ A mout, ze moute beci beci biçá ólore roittúa felaiyé, ze moute mattú ziyóre juda gorí felaiyé, ze moute cúamittú bibire juda gorí felaiyé, ze moute bafottú fuare juda gorí felaiyé, ze moute cagirdottú ustadore juda gorí felaiyé, e mout aññí edde onolla ek din na ek din aibó né no aibó? Mató na báiyain? Aibó né mout? Keén hoó bái? Duniyai yiánor maze aibar siriyal asé, zaibar siriyal nái. Duniyair maze aite bodda agottú aiccé né maijja agottú aiccé? Mato? Maijja agottú aiccé né kuilla agottú aiccé? Kuilla agottú aiccé né dudu agottú aiccé? Kintu bodda agottú aiccé buli, bodda age zaibogói, maijja ta zaibogói, en leká asé né? Hé? Aibar siriyal asé de, zaibar siriyal nái. Asé? Ibá uggwá gorom fanir fiyala. Bái o dustó, mesor maze ze zattú mone hoó te hái faribó, mone no dite no hái faribó. Thík na? Mato? Kintu ó duniyar musolman, biccor musolman, Arkanor musolman ókkol, Allah formadde, mout ódiba en uggwá fiyala, ze fiyala honókiyó duniyar maze no fi no fariba. كل نفس ذائقة الموت. Mout ódiba en uggwá fiyala, ze fiyala raza óite, rani óite, duri óite, cóñço boro beggúnottú moutor fiyala fiya foribó né, tái fariyum? Mato na ze? Moutor fiyala fiya foribó né, tái fariyum duniyait? Ona no matile añáttu no aibó de. Hé? Hé? Bái o. يا صاحبي لا تغترر بتنعم، فالعمر ينفد والنعيم يزول، وإذا حملت على القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. Allar buzurge formadde, bái, يا صاحبي, ó mor fuañijja, ó mor dustó, Allah tore kemota di diyan loi, duar maze di di bol loi. Duniyar kemota loi, bol loi, foisa horir don loi. Ó banda, duka nais, duka nais. لا تغترر بتنعم. Duniyar haya loi, rot loi, bol loi, kemota loi, foisa loi. Sai duka bi duka nai, duka nai. Kiyá hoói zanon na? فالعمر ينفد والنعيم يزول. Ó banda, tor hayat fura zaibói, tore diyé de Allar nemot táibo né, hótom ói zaibo? Mato na ze? Hé? Aijja ekkana duar maze bol óiye buli, ekkán decor raza óiyos buli, eggúa montiri óiyos buli, MP óiyos buli, hé? Ekkán ciyarmen membar óiyos buli, feñsor maze eggúa baiththá mikká fiskor loi faijjos buli, hé? Tor uore eggúa 1 lak 60,000 tiañr iPhone diyé buli, e fon loiyóre hanor maze earfon di, banda, mobail feñsot loi, Mera Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok sai sai, koborstanor dhañttu zaibar cómot gana bondo no goró de bái. Allah kini gorí tore juani diyé buli, e juani loi saár duanor siṭot boi, fara góror tole boiyóre, ó banda, sokka kélai kélai boi roiyé de thaimot, azanor ottór maze foijjonto kéla bondo goró de bái, duka nai. Ehón to mone goijjó né ki tor hayat táibo náki furaibo? Mato? فالعمر ينفد والنعيم يزول. Banda, tor hayat furai zaibo goi. Tore diyé de nemot ín no táibo, no táibo. Táibo? Ó banda, buzí no farór falla. Allar buzurg óiye formadde, وإذا حملت على القبور جنازة. Ó bái, tui zettór maze murda uggúa hañdot loiyóre koborot zai meçit golai diyabi. Koborot zaiyóre murdare meçit golai di, uottú meçi zalai di aibar cómot maze فاعلم, e hotá zani lois. Ki? بأنك بعدها محمول. Hé banda, aijja zeilla tui tor báiyore, mare, bafore, ustadore, decittare hañdot loiyóre meçir tole di aiccós, háilla binna tore yó sairзone hañdot loi meçir tole di aibó. Misá né asá? Mato? Añí tai faijjóm né náki añáre yó di aibó? Há? Duka nai, duka nai. Duka nai. Añárar decór maze uggúa báiye dui tala ekkán beci cúndoijja gór baindé. Buzá faijjí né, mane buzón re? Dui tala gór baindiyóre, zeilla añára mosjid baindiyóre, وأن المساجد لله hoiyóre ayat lekí diyó. Góror maze, duaror maze uggúa kissú lekí dito mone no hoó né? Ze gór baindé íbar uggúa bodda alem fuañijja asé. Bormisor class friend fuañijja, bodda alem. Íbare dhahaiyére hoódde, añár duargánot uggúa kissú lekí do na, kolima tolima. Buzáre fari Allah zonorare. Añár duargánor maze ekkán uggúa kolima tolima kissú ki do na. En hoór huzure ki lekí diyé de hoó na de. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. E ceer íba lekí diyé de. Ceer íbar mane ki hoór na? ألا, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် သတိထား။ Ala ibá hórfe tonbih hoó Arabit. Bormi somajé hoó de sendita, añára Rohingya hotá toile huciyar. Ó usol bilding ot gunzor de manúc huciyar. Ki? ستدفن عن قريب في التراب. سوف تدفن نہیں ہے، ستدفن ہے، والسين للاستقبال القريب. Arobi grammar hísabe sin aiyé de, olfo cómore buzáibolla. Huzure boi lekí diyé de, cér lekí diyé de, ki hoó de hoi faro ni? Ó usol bilding ot gunzor de manúc, hóbordar, olfo cómor bútore tuáñre meçir tole golai diya zaibo. Subhanallah. Ór bilding ot táibar zonno náki meçir tole zaga foribo? Mato na ze. Ehón duibar president ozir fua Cék Mera. Duibar president ozir fua Cék Mera. Ibá bóle sore de cúnar gari loi, táke de cúnar górot, bát há de cúnar basonot. Apni goijjó baáre za de dua bathroom óiye de dua cúnar. Cúnar bathroom, cúnar gari, cúnar plane, cúnar gór, cúnar bason, cúnar gelas. Ine basai faribó né náki meçir tole zaga foribo? Mato na ze? Zaga foribo né tái fariba? Zaiyum buli yiánor forman, document, ato ata, cóñço boro, juan bura, zedún asé beggúnolla zaiyum buli yiánor document asé né? Mato na ze? Nai? Bura gúnolla aiccé de document náki cóñço walla yó asé? Mato na bái? Nai? Kiyá en hoilé, بگریزتن در کن تا ببینی، زمانه همنشینان را چه کرده. Ún gura fuain niki ba? Eto tor fuain na? Ó bazi. Tuáñra kin, tuáñra gul gul ki goró dakku? Ó, koborstanor dhañottú añçi zai de re. Koborstanor maze kobor asé de beggún nuwa né náki furan? Waz buzí hoiyó, no buzí no hoiyó. Koborstanor maze kobor asé de beggún furan né náki nuwa yó asé? Nuwa yó asé, furan ó asé, thík né bethík? Há? Koborstanor maze kobor asé de beggún lamba lamba né náki baiththá yó asé? Baiththá gunor maze dhoóñr manúic diyé de náki gura fuain diyé de? Tóile buzá zar de koborstanor maze gurattú no za foré, burattú no za foré. Zaibar ki nai? Siriyal nai. Asé? Há? Tóile baze kiyáttu sul fager, dari fager, dal lorer, sukor pawar zargói din, moutor siñçi. Mar kulottú 3 bosóijja gura dudor zadu. Há? Mar kulor maze 2 maicca fua, 3 dinna fua mori zargói de yíane, mare e hotán forman der de, ó ma, tui yó tái no faribi, zaga foribo. Foribo né de? Mato na de? Ín ene mone zaddor wazot hoó de eri, aram ói, ín bura gún moribo de. Añára bidu saiddu moijjum niki? Era piyo loi amela. No mato ká? No fariba. En hoibar nai. Juanottú no mora fore né? No mato ká? Mato na? Burattú ká? Gura, maiya, morot. Har mout hoto no táibo, leiza thikana asé né? Há? Asé? Hoto no zaiyum boi thikana nai. Onora no fúno né, mulke Sonjoror badcá. Korib korib mas 2 mas lóti program banai, plan banai óre soforot neille. Ho mas foijjonto? Mato na baadi ókkol. 2 mas foijjonto uggwá raza soforot neille mas 2 mas no laibo né? Añárar duniyar maze zen bekkúnottú boro raza asé, duniyar maze bekkúnottú zen dóni asé, nai? Ehón sára duniyar ek nombor dónir nam ki nam? Elon Musk. No buzó? Dui nombor mo hozzon asé, ere Indiyar uggwá foijjé bóle Mukesh Ambani. Iín óilde duniyar ek nombor tuangor duniyait. Duniyar maze zen ek nombor tuangor asé, ek nombor president asé, no buzó Allah de, ek nombor cúndor asé, nai? Eilla sára duniyar alem ólor bútore uggwá bodda alem táibo né? No táibo? Añára to fura ari, añára no. Ehón bortoman zugor maze zedún alem ól asé, sompurno alem ólor bútore zibá boro alem asé, e alem ibá bóle Pakistanor Keracir, Pakistanor Keracir, usi ka nam hai Allama Toki Usmani, barakallah fi hayati. Toki Usmani. Onora Urdu zano de ítara hoi fariba, Maariful Kuran uggwá kitab asé de tofsir. E Maariful Kuran leikké de ustad íbar fua. Ehón asé Darul Ulum Keracir maze. No buzó Allah de, íba sára duniyar ehónor ko nomboror alem? Mato na bái? Ek nomboror alem íba agami Januari macor maze Bangladecot aiyér. Ki hoitó saidde onora buijjó? Januari ite aró ho mac asé? September, October, November, December aró ho mac asé? 4 mac agottú lóti plan nelai diyé. Hoçé aibó de yíanor? Bangladec aiyóre hondin hoto no zaibo, yíanottú plan banaiyé, program, timetable, ciña catok goijjé. Uggwá alem zodi ek decót aibar 4 mac age elan nela dile, mulke Sonjoror badcá ze zagat soforot zar ma 2 mac agottú plan no banaibo na. Yián buzái di saidde onorare. No buzó Allah bái? Ma 2 mac agottú lóti plan banaiyóre, tufi loi, uniform loi, suit loi, boot loi, hat loi, coat loi, one shirt of one. Abar iín one shirt óibo óibo, ze gura soribo gura loi, gura rong loi, one shirt or rong loi mila bangori. Abar íbar fuañti zaddi zedún military ókkol asé, beggún loi íba loi ek rongor, honikka raza honna de honna ba bangori. Sofar goríyore, azi findiyore, 2-3 mac agottú lóti plan banaiyore, hoçé neille? Mato na bái? Hoçé neille? Ze hono badcá soforot neille. Baadi ókkol no matile añáttu bilkul zaibo hotá ari. Ze hono badcá hono zagat crazy neelile fañs dhái óibo bóle ze manúic, ho dhái? Muúntu udun, fisóttu udun, dhendha óttu udun, bandha óttu udun, fuan mazé táibo de badcá. Buzái faijjí né no buzái? Éilla fañs dhái banaiyóre, mulke Sonjoror badcá soforot neille. Hoçé neille de? Soforot neili, dóro misal, Baluhálittú neili zaite zaite Morissáre dú zai no toóre. Badcár muúntu udun asé né military? Ítarar loi bóle bura manúic uggwá dol óiye. Ze bura manúic dol óiye, íbar sul loi, dari loi, mus loi, ekku fuan fuan mikká. Íbar gal tal báñgiyóre Bangla fañsor dhól ói giyói. Sók tók sailé kúle sókor dhól lal. Sókor maze ketur furaiya. Nakottú cín neli uñth barai zar goi. Jubba uggwá gat diyé de bóle iín, cílor dola bañdí dile uddúa no lamibo. Bori uçí giyé de. Hañdor maze uggwá toila asé de, íba bóle iín sáto óite óite ar zaga nái, fáça, tali diya toila. Héilla uggwá hósora buijjá manúic. Badcá zabor muúmor manúic ókkol de tuáñra hoçé ar dhái. Buijjó né no? Ítara zadún cú gorí né náki, sufar gorí náki, hósora gorí? Sufar gorí zadde éilla manúic. Hoiyé de sókol bura maincólla matito mon né no mon? Matito mon no mon né? No mate wa? Mone no hoór. No hoilé yó tarár muúntu zaiyóre engorí tiyari óiye murubbi. Bazi ókkol tuáñra horiyar manúic hoó sai. Ebela engorí tiyari óiye gura loi zai fare né tará? No fare, tará to baiddo hoó no fare. Óde añára mulke sonjor badcár fouj. Buijjó, hoóde tuáñra badcá hoçé, hoóde asé. Buijjó, hoóde añáttu tuáñrar badcár loi ekká cúwa hotá accíl. Ekkán ki hotá accíl? Cúwa hotá accíl, private hotá accíl. Ítara hoóde tui endilla hosora buijjá loi sufar gorí neille de, sofor zade badcá, lun lun segamo piyó. E fura hotá no hoibo, za. E hoór buijjáre dhekka mariyóre tará rastattú górot félai diyé. Buijjá górot foriyóre fúne cúne seder beder aró beci hosor ói giyé goi. Kintu abba dabba uçiyóre de át engorí de hoóde bazi, tuáñrar foót dóri, átot dóri, meherbani gorí añáre tuáñrar badcá loi ekká dola gorí do na, dola gorí do na. Mumor guno hoódde tor eilla hosora buijjá loi badcá hotá no hoibo hoódde. Hé, hoi, ítara abbare dhekka mari badcáre félai diyé. Badcá abbare naddi maddi uçiyóre hoóde badcá loi to hotá asé. Eñ hoi, mumor guno buijjá loiyóre baijjá toral diyé, barabari diyé de etonot. Badcá zabe fisóttu dekér né no dekér? Mato na de. Badcá zabe kerene diyé, kerene sura na lela. Ehón zomanat buzáite sailé fún diyé deri. Mumor gunore, age de fún no accíl, kerene accíl deri. Kerene diyóre hoódde, hé mumor gun, tuáñra engorí tíaiyó ká, tuáñrar obosta ki? Etún mari mumor gun hoódde, badcá sáb, eilla eilla hosora buijjá uggúa bóle onor dol óibolla. Deci tuáñra hattol dana gorom beci náki deci gorom beci? No mato. Singom gorom beci né ukora gorom beci? Dóri nite óile bañdí niya dun singom. En no na? Badcá sábe mumor gune dola óito no dito sáb de asá. Badcá sábe hoódde manúic ibáre añár ekká fata. Añár ekká? Buijjá re hoódde za, fisóttu badcá aiyér. Buijjá? No buzó, ítara dhekka maijjé de añáru sam giyói. Age loti dóra uiththá mikká keil beha. Ítara dhekka marar dara bic aró tuli giyói, keil tel gúai giyói. Etún maze bar buijjá, abba dabbai, ore abba dabbai, badcár iyót giyé. Badcáre zai hoódde, "Ó mulke sonjor badcá, one ene badcá sáb?" Hoódde, "Ó." "Meherbani gorí beci duk gorí onor mumor gune añáre maillíyo, dhekka maillíyo, górot felailíyo. Onor loi ekkán beci private hotá hoitó aiccí. Onor foót dóri Allar waste ekkíni gorí gúrattú lamo na." Hone hoódde? Mato na de. Badcá lamibo né? Lamibo? Badcá hoódde, "E buijjá, tor keén sáhos? Etolla na tor añár mumor gune dhekka maijjé de. Tui to gét buijjá, tor eilla buijjá añáre lainto hoiyé de, tottú keén himmot? Sóuttu mo cabu, alle ma tabu. Há? Keéne tui añáre lainto hoili? Añí bilkúl lami no faijjóm." E kuñur uddúr gorí dibo ki? Bade mari aiccé de kuñur aigiyé de. Bái o dustó ar buzurg. E só bái. Bái o dustó, buijjá re, badcá sáb hoódde añí bilkúl no lamiyóm, lung lung no lamiyóm. Etún maze badcá sábore buijjá hoódde, "Ó badcá sáb, One zetó bac óiyo lami no failló, añí bura maincór kodor no goró deri. Thík asé, onor meherbani gorí fot ekbar no, 100 bar dóri Omor. One omazkon gúrattú lami no failleyó, one ekkini gorí gúrattú onor holla bóile mikká goró na. Añí ze hotagán onoré hoitó aiccí, yián beci private hotá, honikka fúni no faribó de tolla. One zodi hanna lamai do, añí ekkini gorí óiyere onor hanor gola di honikka no fúne fariyum de. Buijjar háte tani bari baga zab gúrattú han lamai diye. Etún maze buijjaye keil báñga hoiyé náki uzu hoiyé? Behane náki uzu? Keil teil fotfotai uzu gorí, bacá dañrao uzu gorí ore keil fuan gorí uzu óiyore bacá zabe han lamai diye de, hanor bútore bacá zabor gal golai di, honikka no fúne banguri ki hoór hoi faro ni? Ó mulke Sonjoror bacá, ana malakul maut. Añí moutor baijja. Añí honna hoi faron na. Ana hadimil lazzatil maut. Duniyar maze zedún moza asé, sompurno mozare tita gorí fela de. Zedún ayaci asé, ayacire hótom gorí fela de, zare mout buli hoó, añí moutor baijja, tor foran loito aiccí de, za gorí hoó. Hare hoó de? Bacá hoó de, yaya. Añí addam fotó, era mo pinaimbo. Ere ói no faribo. Itta zagói, hare hoó de? Bacáre. Moutor baijjare hoó de, tui itta zagói ni? Añí soforot zai dinti, wafes górot aiyóre, añáttu zetodin mone hoó etodin aró bacá gorí, zetó maze añí bura ói zaiyum boi, añáttu ar mone no hoibo, añár fua zibare mone hoó ibare añáttu bacá gosái diyóre, cúndor gorí añí falongot nerile toi aicó na. Hare hoó de? No mate ba. Moutor baijjare. Moutor baijjare waz gorer de hone? Bacá waz gorer de. Moutor baijjare hoó de, bacá sáb, waz goitte goitte añí bura ói gelam boi. Añáre aijja waz gorer de niki? Tui Kuran Corif no foros niki? إذا جاء أجلها فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Kurane Pakot Allah formai de na, mout aigile ói 1 minit agó no goribo, 1 minit fisó no goribo. No fonne Kuranot? Bacá zabe hoó de, bacá ói de din loti Kuran Corif foribálla somoi no fai. Parliamentot uçíyore boktibba dite dite, há? Ningin jar kari din maze zaite zaite, soforot zaite zaite, Kuran Corif foribálla somoi no fai. Malakul mout hoó de, bacá sáb, Kuran Corif foribálla somoi no fai, buzilam. Dhoóñr manúic ikká ikká zaibar somoi maze garir boksottú, gúrar falanottú neelaiyóre, gúra gúra resala saá de uwa, guri guri kitab saá de uwa, pepar saá de uwa. Inor maze Allar buzurg ókkole lekí de na, جب ملک الموت آئیں گے ہمارے سامنے، تم کو مہلت پر نہ دیں گے لب ہلانے کے لیے۔ Moutor baijja aigile goi, uñth laitto no dibo hoi din, fun no funor niki? En hoibar fuañti fuañti mulke Sonjoror bacár hansa duriyóre, gúrattú thaniyóre lamai, adda motor maze mulke Sonjoror baccár foran loi felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asé né zaigói foijjé? Mató na ze? Tái faijjé né zaigói foijjé? Bái o dustó, har mout hotón to zana nai. Asé? Zaiyum bodi yíanor document aiyói né? No mate ba? No mate? Ónora no buzó bolla? Zaiyum bodi yíanor forman asé né? Aiyó, zai ónorare hoi. Céc ói ze. Añárar decór maze zerfua uggware ful tuli dile, no buzó bolla be? Zerfuare ful tuli dibar age, buse engori maiyafuare e hátgana ham goráito saide, fura no goré, hone? Waz buzá foribo, hone? Zerfuaye no none. Maiyafua íbar ainne, bosór ainne de 8 bosór ói giyói, sair fuar ma ói giyói. Eddin gura fuare, gura dudor fuare bose dud der. Etón amai bát sular uore di de re. Nononore bose hoódde, "Ó boin, tor boro tainne de añáre 8 bosór ói giyói goi de. Honódin tore añí ekkán kessiri diyan goríbolla lon no fai. Aziya boin le boin tor foór dóri. Añáttu fua uçí giyói diya. Añí fuare ekkán dud di de, meherbani gorí boin le boin tor foór dóri, ekkene gorí sular zallun théli de boice na." Ki théli de boice na? No mate ba. Ki théli de goi? Sular zal théli de goi. En hoiyóre ar nonone bosore hoódde, "E babi, tor bát loi comane thukule masaimbu. Tor bát loi añí loi hono kisímor taalluk nai. Kiyá? Bát sale gail dile boddaye tore dibo de. Bát zodi furi soñjjo gile goi marile tore maribo de. Comane basai lole. Añí loi ki sain gore?" Hoibo ne no hoibo? Há? Ella zerfua ibare Kutu Alomottu aiyóre cúkkurbaré jumar fore manúic hodún aiyóre hána bani ai zaibar cómot etthigilla cúnar siyol ekkán tuli di giyé goi. Hotthigilla siyol? Zedin cúnar siyol tuli diyé, yar tar fordin zerfua zodi salak ó, zerfua zodi ki ó? Añár hotá gom gorí buijjó zonora. Zerfua ki óile? Salak óile. Ful tuli di diya tar fordin zai, bosore de babi. Boin le boin, babi re babi, tor foór dóri. More ekkana bát randa cíka ze na, salon randa cíka ze na. Keéngorí dim ferai gore de, keéngorí dim forotha bana de, keéngorí haf bul bana de, keéngorí dim telot de de, more ekka cíka ze na, ikkini gorí bazu keéngorí istiri mare de, iín ekkana more cíka ze na, tufir maze keéngorí kalma de de, more ekka dahá ze na. Hone hoódde? Hone ar bol no buzó bolle? Hone hoódde? Etún ammá babi hoódde, "Ó bazi, aijja bil fosín tuille bála. Tor boro tañára ainne de 8 bosór ói giyé goi de, tore ki zal théli dibolla lon no fai?" Ó bazi, onora kiyá no mato? Sular zal théli dibolla lon no fai. Aijja kiyólla tore, tui more aiyóre uzi uzi, añáre matár ottú nisi nisi, bát randa cíki dór, keén óiye obosta? Etún nonone hoódde, "Babi, hoi no faron niki, cúkkurbar din Kutu Alomottú sada sada bazu gat di manúic hodún aiyóre hána hái zaibar cómot molla bole cúna etthigil tuli di giyé goi. Cúna tuli di di yíane añí e hotá buzí felaiyí de. Añí borot tái no fariyó, mattú ekdin na ekdin óre górot za foribó." Thík na bethík? Há? Óre górot zaiyum buli yíane ki? Óre górot zaibar agottú boro górot táite óre haz karbar cíki luwa foré. Misá né aza? Mato na ze? Há? Baranda salana bad istiri mara, tufit kalma diya. Há? Anda habbul gora, iín zodi añí boro gottú cíki no zai. Óure górot zai baade bát furi felaile, zamaye more welcome dibo re naki janar bari dibo? Mato na ze? Há? Etolla añáttu óure górot zaibar age boro górot táite óure haska bari cíki luwa foribo né cíki no luwa foribo? Mato na ze? Há? Bái o dusto, ke só bái? Onáttu deri óibolla. Deri ói niki ze? Ke só báiya. Ful tuli diyar zer fore, dadiye de nani, bosuttu waz gora fore né naki, nonone uzi uzi babir fot dóre de. Uzi uzi babir, thík na? Bái ol, zeilla zerfar ful tula giyé goi, ful tuli diya zerfar zein boro tái no fare, óure zai óure. Belure de fizite, belure de Brazil foijjonto. Sara duniyar insan ólor hañsé, duniya yiánot tái no faijjum de yiánor ful tula óiye na? Mato na badi ókkol? Há? Fottí ekzonor hañsé nicani aiccé né? Ó badi ókkol hoó na? No óiye? Zeilla zerfar Cúnai thík tuli di diya, maiyafua tái no faribó de yián buzí felaiyé. Sul fai zargói de, dari fai zargói de, dal lore de, ma more de, futuni more de. Koborostane more dahá de yián loi, tái faijjum honne zaga foribo hor. Ful tula óiye né? Mato? Ful tuli diya der baade boro tái no fare. Motor siñçi aigiyé de bái, motor siñçi aigiyé de bóin, duniyait tái faribó né, koborot zaga foribo? Há? Zen óure górot zaibar age bóure górot táite óure haska bari cíki luwa fore. Duniya yiánot táite koborot zaibar age koboror sazo saman duniyattú loi za foribo naki koborot gorí fariba? Mato na ze? Há? Hontú loi za foribo? Há? Banda. Bari sáb bát háito mone hoó de óile, fudinor maze dan bañdí, soila hañjja gorí, dhul bóri ere né? Mato na ze? Bari sáb gossane bari unde tolla. Bari sáb aibar age gór sai félane. Mato na ze? Bari sáb aibo de yián yekin né naki sondeho? Há? Yekin. Bari sáb zodi aibar age gór sai no félaile, zor forile nati futi bizibo né no bizibo? Bizibo de yián biccác goríyore, bari sáb aibar age gór sai félailam, zoli gatka bañdí félailam, soil dhul bóri félailam, moris bosta bóri félailam. Thík né bethík? Ó Allar banda, Rosulor ummot, zen bari sáb aibo de yián yekin, añí de onolla yó moot aibo de yián yekin né naki sondeho? Abar hoó na? Yekin. Zeilla bari sáb aibar age gór sai félaiyo, soil dhul bóri félaiyo. Banda, koborot zaibar age iman amol banai félo. Zodi iman amol banai no félai, koborot zaiyóre duk faiyum né suk faiyum? Mato na? Há? Kiyá? Kobore, ze koborot añí de onottú za foribo. Kiyá sasa baiya? Mane arekka sasa beci cúndor gorí onora fúnot diya anolla. Ó bái, aijja añí onorar samne Ó báiyain, añí onorar sámne waazor gujja óidde. Nomás foille ki laf, no foille ki guná, Romzanor ruza raikíle ki suwab, no raikíle ki guná, maiyafuainde cúamir hotá manile ki laf, no manile ki guná, maiyafuainde forda goille ki suwab, no goille ki guná, moloi ókkole fottí din waazot hoór né? Mató na ze? Iín bicí hoi félaiyi. Añí onorar sámne aijja bicí báfiyóre en eggúa mouzu loi házir óiyi, ze mouzu onoráre zanai dile, nomás foribálla, ruza raikíbálla, zakat dibálla, hój goríbálla, tufi dibálla, kuale suda dibálla, dari raikíbálla, zebot miswak loibálla, banda añçi mosjidot zaibálla, áte tosbí goríbálla, maze tin din no zaibálla, sáptahe dui wokto goríbálla, ruzana dui talim goríbálla, bicí bari cób guzari goríbálla, ar ekzonottú waaz gorá no foribó. Buzí faijjó né no? Zena no goríbálla, suri no goríbálla, dahati no goríbálla, sokka no kelaibálla, zuwa no kelaibálla, Free Fire no kelaibálla, 1xBet-ot thiañ no maribálla, Meyu, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, Man City, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr kelabor bol kela no saibálla, Mera Miya, Ulla Miya, Suna Miya, Idin Miyar nathok no saibálla, ar ekzonottú waaz gorá no foribó. Rosule formadde, ó mor ummot, tuáñrare mote waaz goríbo. Buzí faijjó né no buzí? Etolla moutor mouzu loi onorar muúntu házir óiyi. Moutor mouzu loi házir óiyi, bái. Añí de one bái, kezoya. Ful tuli diyé de zer fore, ful tuli diyé de zer fore. Dui tin mac, sair mac baade nibálla boiyat thaiyé né? Onora no matile añáttu no aibó. Boiyat thaiyé né? Aibar somot uán sá tane né? Azonir gaddí ane né? Gari ane né? No ane? Banda, ful tuli diya zer fore zen nibálla boiyat thaiyé, azoni ane, uán sá tane, gari ane. Añí de onor ful tula ói giyé goi. Ar yó nibálla ek din boiyat aibó né no aibó? Mato? Ó Arkanor musolman, biccor musolman. Duniyair uán sat, nailon da, porda, lenda da, menda, lal olodda, girongor, bayon bulla rongor, uán sat ane de. Añí de one mori gile goi, añáre findaibálla uán sat anibo diba, hala né dola? Eh? Dola uán sat anibo, kabur de ator anibo. Iín de azoni sabun anibo, anibo né? Sabun di dholi dholi gaa duwaiyóre, atoror zagat ator di, sóidar zagat kabur diyóre, murdare uán sat findaiyóre, sair cakka gari tulibo né no tulibo? Ho cakka gari? Ho cakka gari? Sair cakka gari yián motor háitta, thík né bethík? Maiyafuare boiyat aiyóre aza findai, uán sat findai. Maiyafuare nize golai diba, rum, dular rum. No buzó ze, no buzó? Maiyafuare golai rakí de uggwá rum asé né? Mato na ze? Añí de onore Noin kelador uán sat findai, dola gari loi nizai. Ze rumot golai ribo, usi rum ka naam e kobor. Rum ibar nam ki? Ibar nam ki? Abar ibar nam ki? Ze koborot añáre nizai ribo, e kobore añáre nitti sairgán hotá hoi dhak marer. Hoón? Yad raikkó, momme bane, lun momme bane. Ó juwan ól, student ól, college ól, youth ól, teacher ól, háfez sáb ól, moloi sáb ól, juwan ól, amir sáb ól, maiya ól, ma ól, hála ól, zi ól. Boinai no hoilé, ze rumot more golai ribo, e rum ibáye añáre sairgán hotá hoi dhak marer. Hoán? Ek nombore dhak marer de, أنا بيت الوحدة. Añáre golai ribo de rume dhak marer, ó bonda, añí ekelar gór. Kiyór gór? Koboror maze fuañijja asé né náki ekelar gór? Matá no ze. Ze fualla buli matár, ze fuare matár no buli duniya aibo. Ze meçi nori di fiyara aibo. Na? Ze fuare bafe furan gór findiyóre, fuare córuwa longi, gibini gonji, Maldini sentar, Samsung gori, iPhone átot di, gottún elai di, cúndor sai di, fut. Ze fuare maska bai bafe keçai di, fut. Ana? Ze fua góttu baire giyé goi, zeton górot no aiyé eton bafe rasta rasta toliyóre mor fut kore giyé de buli ói. Kol mari mari zeton fua górot no aiyé, eton foijjonto rasta rasta toli toli táito de baf. Fualla buli urguma táikke de baf. Bafe hána faní no háiyore, fuare mastar digiri luwai de baf. Há, hafeze Kuran moulovi sáb banai de baf. Eilla adoror fut, mor ikká sók, ar ikká sók. Eilla adoror fut añí mori gile goi, añár cítar dú boiyóre hobor ziyarot goráibo né náki sokka kéla tákibo? Mató na? Adoror fut, zibálla tui monli, tui morile sokka kéla tomar monot nai. Buzil goi e zagat miza duniyai. Tui morile mobail siba tomar monot nai. Tui morile bol kéla tomar monot nai. Tui morile sokka kéla tomar monot nai. Buzil goi e zagat miza duniyai. Miza na za? Há? E bibi, e bibi, zibálla buli añí raite rait bor nait diti gorí, dine din bor insaf gorí ore. Ze bibir hanor maze yari lotkai, ze bibir hanor maze sair olor sairgó anti diyai, ze bibir golar maze ledum baiya lotkai, siyol lotkai, ze bibir átor maze añctho ainna, añctho ainna dui átor sairgán haru lotkai, haru diyai, ze bibi nak muk kala goille mottor toratori hospital nizai cirkitsa gorí anni. Ze bibire no di di hono wansat baki nai. Ze bibir fet koraile tui matá horaito, eilla adoror bibi, añí mori gile goi, añár namot fatiya goraibo né náki zamai ar uggwá loi felaibo? Mato? Adoror bibi, zibálla tui molli, tui morile zamai loibo, tomar monot nai. Buzil goi e zagat miza duniyai. Buzó, in Rohingya hotá hoiyé de buzí faijjó né? No buzó Allah bái? Kobor hoó de íba ekelar gór né fuañijjar gór? Mato? Kiyór gór? Ekelar gór. Añí baiththá gorí hoiyum de, thaim fúrai zargói. Bái, ó dustó ar buzurg, kobore hoón hotá hoi dhak marer? Ek nomborot kiyór gór? Dui nomborot dhak marer de, أنا بيت التراب, añí meçir gór. Kiyór gór? Tin nomborot dhak marer, أنا بيت الوحشة, añí dhoror gór. Kiyór gór? Dhoror gór né cántir gór? Keén dhoror gór? Bái ó, añáre añí homodde onoráre noó. Mobail sibi de eçé engori Facebook, Facebook saibar somot maze Allar góror maze hom de, lamba ki góror modde no. Are hom de, engori hádikka Facebook wagera tanibar somoi saibar sot. Zodi haf foijje de óile mui toratori tani felom, sai no farom. Abore mottu beci dhor lage, beci dhor lage. Rosule formadde, mor ummotor loi ze haf deri tottú dhor lage, eilla kobore dóri niti sair nombor dhak mare de, "Ana baitud dudati, ana baitud dudi." Kobore dhak mare de, "Ai lok fugor gór, abbisur gór." Kiyór gór? Abbisur gór. Rosule formadde, koboror maze Allare naforman ókololla tis'atan wa tis'ina tinnina. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma a'izna min azabil qabr. Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabr. Allah, añára beggúne kobor azabottú fana sair. Allah, Rosule formadde, naforman ókololla koboror maze bole ek kome 70 haf diya zaibo. Subhanallah. Hoó haf? Uggwá haf dile dhor lage, bonda. Ek kome 70 hafor hoórani kengori sobi. Sokka gelattú uçí nuar no foredde bái. Sarore siçor maze bazai loi, sori zorgoi di medam. Há? Duan besi besi sakung, alakung, sei sai, ate sai, nari sai, mobail sai, hangsi, hangruwa sai. Hé, banda, sutkir duan, bazar malor duan, hóror duan, fanor duan, suarir duan, mobailor duan, gorir duan, sunar duan, totorakarir duan di. Besa kinattú azan funi bade yó nomaz foitto no zodde bái, monot rakís, ek kome 70 koboror maze hafor hoórani kengori sobi. Kengori sobi? Hoó haf? Hoó? Rosule formadde, ek kome 70 hafor bútottu uggwá hafe bole duniyar maze engori kini gori kut marile, ki marile? Mato? Kut marile bel di, bel di, bel gole de Brazil foijjonto, North Korea ti South Korea foijjonto, kabba mere bumor bútore, zeto duniya asé, duniyar kulor bútore, koboror haf uggwár kut maranir songe songe duniyar kulor bútore bole honokkán ail ker no tákibo, ar hafor beci saiyóre bekkún mori zaibo. Kobor dhoror gór né cántir gór? Há? Al qabru rawdatun min riyadil jannah, aw hufratun min hufarin niran. Rosule formadde, kobor hoó de íba jonnotor bagan ólor bútottu uggwá bagan, noóile jahannamor gañra ólor bútottu uggwá gañra. Kobore hoán hotá hoi dhak marer? Mató na ze? Hoán hotá hoi dhak marer? Sairgán. Etolla añárar Arkanor Ruáinga cáer ókkole hoó de, ki loi zabi ó ma boinan andaza gorí, ki loi zai ó mor juwan ól andaza gorí. Meçir bisan meçir sani rakíbo eçe. Hábbe suye azab goille suraibo hone. Ki loi zai ó ma andaza meçir bútore. Asé na? Misá na aza? Mato? Ze koboror maze mix, E koboror maze lait nai, fen nai. Asé? Ó bazi ókkol, no mato, asé né? Lait asé né? Fen asé né? Façi asé né? Balur asé né? Tucuk asé né? Gadi asé né? Kuri ar kombol asé né? Garottú neçibálla, theng sibi dibálla, afaile, abe kut marile, surai loibálla, abore maribálla, AK-47 asé né? Fiskol asé né? G3, G4, carbine, machine gun, terang gun, drone, missile asé né? Há? Ei duniyar mozlum ólore, gorib gurub ólore drone mari mari hótom goródde zalem ólle, tor zalemgiri hotodin hoi faron na. Monot rakís, duka nai, duniyait tái no faribi, zaga foribo, tor missile koborot solbe na. Solibo? Há? Drone solibo né? Mato na bái, no solibo. Maiyafuare nizaiyóre dola gari loi, uán sat fidai gola eri diba ki? Mato, maiyafuare hui dibo. Rum no né? Rumor maze maiyafuare gola eri diba. Añár waz buza foribo na bacce. Faribo né ze ekka gori hoi? Iya 1.5 gonta deri. Faribo né ze? Alhamdulillah. Bái o dusto, rumot golai diye. Nauzubillah. Maiyafua borot táite oro haskaba cíki félaiye né? Salakkuwa né bekuffa? Salakkuwa. Rumor maze maiyafua ekela né fuañijja asé? Ekela, aijjó ekela. Aijjó nize aijjé de Baluhalittú Kutubalong. Aijjó ekela né naki fuañijja asé? Rati ecar fore dulare cer fori fori mendingot ani kawal sáb tara. No buzó Allah de. Bottone de galare mari. Tal di di, tal di di ore cer forodde bái. Nas gan gorodde bái. Nas gan tal bazana haram né halal? Haram. Há? Haram. Mana kiyá goró? Moloi ólore lagai di sai deikko de bái. Sai no tákiyo, dul tabala nas gana bondo goró. Allah toufik dile ar din hoiyum, thaim fura zargói. Kawal sáb tara cer fori fori dulare mendingot golai. Hána faní háiyore raitor 12ta baze foijjonto cer foijje. Cer fori bade dadiye de naniye dulare loi aste gori rumot zai. Ki zai? Rumot logiye de bisan dibálla naki neçibálla? No mato ká? Biya goijjó de no honi faro naki? Bisan dibálla logiye. Maiyafuar kebar fuk diyar naki mela? Fuk no? Amate ba. Fuk diyar na, ere zete golibo boli fuk diye dibo. Ere ami gura gura zerban hudun goli ere. Dulhenor daot tu boiro laga gai sinna mare de. Etolla zerban unore nelai di, maiyafuare, maiyafuare odde tui ki mari fela? Fuk mari fela, ere konikka goli mare fela. Dadi de nani de duar baijje ye. Maiyafua seton ne gum? Fur seton. Duar baijjar fuañti fuañti aste gori fuk loi felai ere ekkebare zere maiyafua lukariye. Dadi de naniye hoódde, "Ó nati, duar meli diye golo goi, añára zai no fariyum, thík ne bethík?" Dadi de nani rumot zaibo ne? Mato na ze. Eda andar ne for? Andar. Natire duar meli diye re golai diye. Dadi tara fisá giyé goi, morotfua bismillah gori dheng dheng di golibar fuañti fuañti. Kebare sore lukari de maiyafuaye ki hoór? No buzó Allah bái. سلام اہل روشن زندگی کیا ہو رہی، اب تو آئے منتظر بھی دیر ہوتی کیوں رہی۔ رہ نشیں مدت سے ہم انتظار دیدہ میں، گل کھلے شبنم گرے اس گلشن امید میں۔ Ó dulabái, Moirottu roti gaa gaa ekera górot bori de añdárot musa hoór de hondilla. Aite deri kiyólla goror? Assalamu alaikum, welcome to welcome, very much, so much, thank you, ahlan sahlan, marhaba, lailai lele temme krusubai. Hone hoódde? Namate ba? Dulhene en hoira. Morotfuaye hoódde, "Walaikumus salam, ai nogma sunane wali, shiri salam ke kar dil ko lubane wali." Ó dulhen, miça miça salam di dil loi zaiya boin, tor uore yó Hudar salamot. Ehón incit di mulot gori dunu zon falongot zai boicce. Kiyá zai boicce ze? Mato na ze? Maiyafuaye feti uggúa dui altara diya logiye ne terang? Namato. Héçe maiyafuaye hádiya morotfualla logiye ne? Ki loiye? Hoó zai? Mithai, fan, suwari, no buzó durus kura, melar salon din tak buri, kis bera iri iri hala kis buri. No buzó mami koksui, tu koksui, she koksui, yuzona, dos endau, oi purur bandi, mami, no buzó, kofi mes, ti mes, hai ti, limon ti, supar kofi, loiye re? Loiye. Cúndor gorí maiyafuaye morotfuare boi berai. Keilor sóra tu sabir sóra loi maiyafuaye añdárot tala kúli. Ere to añdár. Engori át di de re. Dóra tui zodi mithai, ki de? Dóra tui zodi ki? Mithai nelai kúliyore. Mithai uggúa kúliyore morotfuare hábai der. Mithai háwa ge hor. Ite hoódde, sóthigel cúna kec dilam de, Sin Sulung Anuaror cúna. Sin Sulung Anuarottú 99 kútulun cúna sóthigel dilam de, e uggúa mithai laiya. Uwá buzá foribó añár gín, uggúa mithai lani giyé ói, morotfuaye takkara mari mithai felai dibo. Hé toóne maiyafuaye hoódde, "Ó bái, somaj foijjonto tuáñr entezarot bori de. Maze miyale bidibi kol gorí gorí more hoto bála bála hotá hoitó, hoto gom laitó. Aijja foila cúrur maze uggúa mithai di diba, kene hába felai dila, tuñí de manúic gom no guáñr. Tuñí aile zindigi no añçibo, asa goma no teja." Cúru gom óile furanti gom de, foila cúrur mithai de to felai diyo, tuñí gom no. Tuñí aile zibon óibo, maiyafuar cehera, foccím mikkattú firai uttor mikka ói giyói. Ite hoódde kual háiye. Eggúa mockari goillám buli, ibá engori cehera firai felai loi aiyé de, ín duk gorí. Yar agottú ite amiyo miyo ói penziya ókkol dilor maze baba sinta gorí aiccé de. Aijja rati eng goijjóm, eng goijjóm, eng goijjóm. No buzó niki? Saba, saba, no buzó niki? Hí bekkín yattu ibá guccú bile ken óibo? Hé, ói morotfuaye hoódde, "Ó boin, mali añ kuan loi ba. Mali añ? Ó boin, golti dile maf gorí diyo. Ikkine gorí añí mockari goijjí buli, cehera firai fela foribó niki? Mockari goijjí de. Ye bala hargiz nahi ye nader, ye bhi ek ashiqon ki andaz hai." Acek macuk dóri loi ekka mockari gora fore, mockari goijjí de. Maf gorí diyo. Maiyafua de maf gorí dite age mithai felai di diba foribo. Ite hoódde añí añdárot hoçé tuaiyum. Ibáye hoódde añíyo tuai, tuñíyo tuo, dunú zone. Añdáror maze baila masá tába na tar. No buzó, gudar maze baila masá táite tar nani ki ring banor? Baila masá tába na táiyore, mithai tuai faiyore. Maiyafuaye abar dutiya kiring dui nombor maiya hare hábai dibo? Hare hábai dibo? Dulare hábai dibo. Dulaye mithai sabaiyore furus sab háiya no óibo. Acu Ali Mizziye mosjidor maze fozoror azan di felaibo. Acu Ali Mizzi óile no buzó Allah. Ere Mizzi ódun asé de azan de dine zan aram óiya. As-salatu khairur minan nawm. Azan de de bóle ya. E raitor waz to hañdile no óibo. Ekkena zurani de bóle, ibá hoilam deri. Edine za me eggúa azan de de dilam de muazzin sáb, "As-salatu khairur minan nawm." Óiye na? Matá na de? No. Azan no sóiyi gorí dile de muazzin sáb. Azan sóiyi gorí do ói. Muazzin sábe azan der, الصلاة خير من النوم. Gúmottú baré nomaz bála, uçó, uçó. Ehón muazzin sábe ki diyé? Mato na ze? Azan diyé mottor, dulai hoódde, "Ó bóin, azan di félaiye. Ehón nomaz foitto no gele maincé hoibo, saba fólna bou bái góttu no uddó neile ro. Nomaz foitto uddó no aiyé ro," hoibo. Añí nomaz foitto zaigói ni? Tuñí ebare nomaz foriba, deci, melar dhefor maze, tolar maze ki tura mura zul tul asé de, iín ekká toó do, añí aite forotha loi aiccúm. Añí aite forotha loi aiccúm, ó morot fua nomaz foribáre. Bura buri óle fozal foré, fozal eddo no fori neeli. Siri tinnan zaiga lamiyóre sáf duano zaiyóre hoódde, Allah billah, ze buccúr din lama aram ya. Fuañijja fuañijja hoódde sáf duano. Ki? Allah billah, Acu Ali Mizir to en sóore azan diba lage naki? Azan sóore diye naki timely diye? Kintu itar kúcir thaim furai giyé de hoi no fare de. Thík na bethík? Ó Arkanor musolman, húbuhu mesal endilla. Iman amol zodi banai zai de óile, salak maiyafua óiye de óile, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Salak manúic óiye de óile, zer bái borot táki zen, óro aska bái cíki félaiye, duniyait tákte moutor baador saman zuguri félai de óile, koboror maze añí zaibar fúañti fúañti Munkar Nokire hoó, hotá fusár loibo, "من ربك؟" Toré bála óiye hon? Fusár loibo né? Mato na de. Yá hon, añárar bála óiye hon? Mato na de. ہم سب کو پالنے والا کون ہے؟ Yá bura burittu fusár loile kengori soler mamu? Kengori ka solto? Keñsa bazar baide no na? Ki bazar? Keñsa bazare sola de bole. Eén hoó, fuaindóttu fusár loile kengori solo, hoó sim card faide no na hoó. Sim card e fale de naki Allaye fale de? Keñsa bazare fale de naki Allaye fale de? Kiyá? Eén hoile tiya. Sim card or maze zeñárar matá gán 13 kezi dóri soiller, solin danottú óiye naki muidattú óiye? Onora matiba? Kiyóttu óiye? Ze danottú soil óiye, e dan ín zominot óiye né asmanot óiye? Ze zominor maze dan óiye, dan ín zoror dara óiye naki mutor dara óiye? Zor dile dan óde naki muti dile óde? Muti dile dan óde naki zoli zaibo de? Mutolli sábe mosjidor dháke tuñça gua diye no ruwer. Imam sábe zai hoódde, "Mamu, íba no ruiba?" Zagar girose hoódde, "Bazi, íba ruki ettú zoli zagói de." Edin ei jamaat ola keén muta mutti de ódiba. Há? Muti dile dan óde né zole de? Há? Dan óde kiyór dara? Allar dara? Kiyór dara? Ze zoror dara dan ó, mone raikkó de. Ze zoror dara dan ó, zor ín Amerikaye de de né? Matte ho na? زر دینے والا کون ہے؟ امریکہ ہے؟ No hoiyó, no hoiyó, نہیں ہے hoiyó. زر دینے والا امریکہ ہے؟ رشیا ہے؟ فرانس ہے؟ برٹش ہے؟ چائنا ہے؟ آسٹریلیا ہے؟ جاپان ہے؟ No mate ba. Singapur, Kambodia, Brunei, Malaysia, Indonesia, Borma, Bangladesh, India, Pakistan, Afgan, Iran, Iraq, Kuwait, Dubai, Oman, Yemen, Saudi Arab, Misir, Syria, Lebanon, no buzo, Filistin, íne de de né zor naki Allaye de de? وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Asmanottú zor doiya hon? Zor donor dara ki óiye? پیاسی زمیں کے منہ میں میں کاش آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مہ کا نشاں بنایا۔ Ó Rabbul Alamin, fútinna zomin fúai gil goi de zominore, tui Allaye zor diyóre bizai felaiyós de no na? Zor diye de hone? Zorottú ki óiye? Danottú ki óiye? Soilore bosta buri hoçé ainne? Gudamot ainne, gudamottú hone ainne? No mato. Añára mani guragun ne dhoóñrgun? Dhoóñrgunore de de naki guragunore de de? Dhoóñrgun óile baba ne naki fua? Baba ri dóro na. Tóile Allah doiya baba? Mató na? Allah dóriya, baba aní dóriya. Allah? Baba? Fuzi ainde cúndor gorí aiyóre, din bór duanot boi sokka keloiya. Thík na? Allah dóriya, baba? Ar fúañti fúañti hoiyó, Allah dóriya, baba? Baba? Fuzi ainde din bór aiyóre, raite rait bór, meyusi le Chelsea-r bol kéla soiya. Allah dóriya, baba aní dóriya, fuzi ainde háiyore, raite rait bór, mobailor kuna zibi zibi, báiyore báiye gail dóriya. Hon urat foijjó duro? Inglis foijjó de naki Bormis foijjó duro? Tui horiyar uro? Báiyore báiye gail di dec fane? Mato. Báiyore báiye gail di dec fane? Gail dódde bái, mobailor kuna zibódde bái, sokka kelódde bái, Free Fire kelódde bái, 1xBet-or thiañ maródde bái. دینے والا کون ہے؟ Ekká soya. Dula dula rumot boicce de rowa, maiya battú dulai fusale. Hokkán hotá fusale, ó ruri hotá fusale, potoma akri umai. Na fusale, potoma asiji umai, foila cu fusale de, dulai dulai na tu, mamu tara ken ase? Gom ase. Gom ase Allah dile. Hedin newa, añí gura utti Allah one side uggwá di feçailam diba fali ne. Ti maiya bade Allah billah, kintu kini zainno. Allah billah, ta bakor nal binnal hoidde, zen thengor en zuta, ar zen bái, en one side hoidde aram oiya, en kintu je hozane gura utti are, tumi di feçai di one side bái. In hona hoidde. Dulhene, dulare, hokkán hotá ki loiye, fusar loiye, koboror maze yó bonda iman amol banai giri bare Munker Nokir hokkán hotá fusar loibo. Tor faloiya hon, tor dormo hon, tor dormo ki? Fusar loibo ne? Mato, baiccu zar. Tor dormo ki? Tor faloiya hon, tor nobi hon na fusar loibo ne? Morotfua iman amol banai giri ba hoi faribo ne? Rabbi Allah, dini al Islam, Muhammadun Abdullah wa Rasuluh. Baicca juwab óiye ne? Namato óiye ne? Óiye, onor honor fúañti fúañti. Maiyafuaye therang kuli morotfuare ki hábai diye? Há? Tinnán sualor juwab donor fúañti fúañti. Jonnotottú hur uggwá aiyóre morotfuare fulor sora golat diya aibo. Subhanallah. Morotfuaye tonot hoibo de. Ó, are, edún cúna sóti gele cúna dilam de, sin sulo Anuarottú kini aní, uggwá kiyólla niki? Namaz, añár uán no buzá falla no? E no ho? Iya yo añáre ze tor, koboror maze kúraiyóre fulor sora golat diya aibo, añí hoiyóm de, edún nomaz foillam de, edún ruza railam de, edún tin din agilam de, edún goromot dari raki gúñzi tulilam de, uggwá fulor sora loiya. Añára unor ma iba. Hé, hoya takkara mari ki diyom? Félai diyom, félai diyom, fúañti fúañti. Jonnotor huran loi gucco iri cehera firai félaibo. Asa koma no teija. Curu gom óile furan diyo gom, furan sora ken félai dili tuñí de guar manúc. E hoile morotfua, e hurori nize loibo, boin, onno bái de maf gori dis, maliya kuan loiba. Golti óile maf gori diyo, onno bái de boin. Maiyafua jonnotor hur óibo de, maf gori dite age, fulor sora félai di diba, gata foribo. Añí hoiyum de, ó boin, tui e dauttu dór, tui añí e dauttu dóri. Añí edde hur loi dunúzone fulor sora loiyóre abar gatik golat diyóre dulhene cúndor saya no óibo. Acu Ali Mizziya azan di félaibo, ortat Israfil singat fudi félaibo. Koborot 40,000 bosóror zindigi. Koborot 40,000 bosóror zindigi. Fulor sora gate de ton no laibo. Nam nam kono matil arus. Rosule hádisor formadde, añí di di no mesalin. Rosule formadde, ó bái, dula gunza, ban gunza. Dular foila raitor gum ziyán yián añí hoi de onorare. Hádisor bas afreng goijjí de. Buzá faijjí né no óibo? E hotá bái o dustó ar buzurgó, koborot 40,000 bosóror zindigi re. Banda, fulor sora gate de yiánot furai félai to mone hoile, Maiyafuaye ekká sól. Rumot zaiyóre maiyafuaye salam di añáre barailóito mone hoilé zen. Maiyafuattú askar bar borotta beci gabore. Koborot zaiyóre jonnotor hur, jonnotor hur añáre barailóite, Munkar Nokire añáre mara dóra no goitté. Agattú duniyait táite moutor askar bar cíki lowa foribó, cíki lowa foribó. Buzí faijjó né no? Buzí faijjó né bái? Ó bái, aiyó bála. Ella maiyafua ibá tar fuddin lóti uore mani cánti fane náki izzot fane beizzotor? Mato na ze? Cánti fane náki beizzotor? Aiyó. Bekuf zodi zer fo. Zaiba goi ki hoó? Allar hukum óile. Zerfua salak óile na, óro haska ba cíkir asé. Ful tuli diya zerfua bekuf. Ar uggwá zerfua ki? Bekuf. Íba ful tuli di din no sini, ita kule na mile. Zerfua no dunottú merir odun decita. Tar asé né? Ín no dehi, zerfua ín añára decót beci kelaitam. Merir odun ki táke? Fonnattú aiyóre zerfua ín bát dua hái, merir deci ín loi bari bise zai, balure bát banai, hosur dhak gure rata gura banai, buijja buri gór banaiyóre bari bise kela né no kela? No mate ba. Bát óiye de ki? Mato, balu, rata gura onno. Hosur dhak gura ziba dhoóñr, íba bóle rata gura dhoóñr gua. Íba zohra gusor dai gudi sair zonottú dóra fore. Zohra idi ki di? Dholu di. Baba tará muk kamai félai di, furan belot di. Zohra iyóre zerfua kélat táigiyoi, íbare hañla ki tuli diye? No mate ba. Ín íba hoi no fare. Te to nammaye, bose zaiyóre. Nononore hoódde, "Ó bóniya, etodin fán añár hotá no dóros, no dóros. Gelde ailla tor bafe háñci cóol zorai. Kutuhalottú manúic kuttú sáda sáda bazu gat diya aiyóre gusso di bákka zaibar cót. Ettí gelle siyol ekkán tuli dite tolla ín hoi no faros. Aijjó balur bát ke, balur bát randiyóre kura gusso rat, hosur dhak gura rata kurare kélat táigiyos goi de uçí. Corom no gore, gor gor goi. Ai kai, toré añí bát randa cíkai, zol randa cíkai." Eén gorí zerfua hoódde, "Babi, ín cúna tolla tuli di dibolla. Ín añálla noó." Maiyafua e biccá no gore, babir hotá no dóre, ótoto hoçé táigiyoi. Mato na? Añgar tala, botgar tala, bari bise kélat táigiyoi. Kélat táigiyoi de zerfua íbare uçí uçí, ótoto ek din niballa boirat aibó na. Mato na ze? Gari ainné né? Bacca gori uçí no re, azon ainné né? Maiyafua hoçé? E tor mai buse hoódde añí no zaiyum, íbare beci dhai zai añí. Óurire hoódde, óuri mani maiyafuar ki? Maiyafuar ki? Mare hoódde tuñí zo. Tuáñr zerfua dhaibolla. Ma gaga no za. Mar mar ó logi. Mar ma óile ki nani? No buzí falla ze? Nani loi, ma loi, dadi loi, tin zon zai. Maiyafuare hoódde, "Etodin kélaiyos, kélaiyos, ai toré niballa boirat aijjé. Gusól gorí loi, ai añzi félai." Hoódde, "Ma, añáre hoçé nire?" Hoódde, "Ga dúwaibolla." Hoi no fare niki, "Toré niballa boirat aijjé." Hoçé? Hoódde kutuhalot, kutuhalot hoódde hoçé fumi kene? Biccác no gore. Eturár maze dadiye de naniye maye señsaiyóre gusól hána golai. Maiyafuare zettú gusól gorar, maiyafua guzuri hañder. Hañdile tái faribó né náki zagói foribó? Kintu nelaiyóre hañde dú buagore ar aró hañder. Bafe aiyóre boirattar fúañti gobe din tiyai, zerfar hañdani furi. Azar di unore hoódde, "Tuáñra ki goródde re? Engori hañder din añáre beijjot goródde no na, gola sibi dese na." Azar di une hoódde, "Dehó na, tar bafe ki hoó? Nizam mar. Ekkán nizam mare, abbaró hañde." Óite óite maiyafuare falkit tuli, ettór maze forom sirot búa goráiye, garir maze búa goráiye, dere baccáre hoódde, añáre hoçé nire hoódde. Ibá bura zura kúli goráiye. Hoódde añára. Erá hoódde hoói no fare niki? Íba hoódde icca mato kure na melebu. Añí de kissú hoói no fari. Hoódde maiyafuare nize rumot gólai de, raitor 12ta baze, onorare baidda gori homot de. 11ta bazer bútore tolla. Raitor 12ta baze, etó maiya dulare, nani edde dadi aiyóre bisan dibálla duar baijjar. Maiyafua kiyólla duar baijjar din no sine. Haskar bai cíkke né? No cíkke, no sine. Dum dum baijjar. Arella barella uzar. Maincé hoódde dhoóñr maincé zigún turi giyé de, Allah. Baijjé, baijjé, no kúle. Hoói no fari, kúli no de. Ítara uodda ottu hono boitta gori gori honda golai di. Honda golai di kebar hol aiyóre, át golai di kúlle. Kúliyóre hoódde kúli di, gol goi, haré hoódde. Gol goi, dadi tará giyé né? No za. Etor maze ite goliyóre, ite goli, yar agor uggwá goli boccón, dulhene diye né, salama ki dulai diye ói? Dulhene diye. Ite golibar fuañti fuañti zuk di dulhene salam dibo, ite salam diyóre juab no de. Ite salam diyóre ki no de? Juab no de, ite zettót, "Assalamu alaikum" hoiye, maiyafuar át dóitto zaiye, maiyafuar át dóitto zaiye, añár át dór de, Allah billah, añí guzujjum de. Hé, guzujjum de hoór. Etor maze maiyafuare bola zuri falongot bua gorai. Mamu tará ken asé? Gura utiya ken gorer? Ki gura utiya, tura utiya? Tui goriya? Allah billah, tán to no siniya. Ehón tán aib no goijjó de. Itar bou zettót dóri giyé, ite maiyafuar hañdottu dóri giyé, moskari goittó sar. Sai kiri gori tore wansar tun di bái dóijje né sai, batti mari saito sar ar. Gá uze to dóitto zaiye, maiyafua keskesai uiththé. Etora mai morotfua neile neile guzuriya hañdi. Nanire dhak maijje, "Ó nani, ki dulhen ainnos molla laille no lore. Recomor hor moila no de sarailo more. Ki ze dulhen ainnos iba laille no lore, tekule na mileu." Tarfore de minna fozor óiye ar dhoóñr maincór zerfua hoto gucthó óiye de bálla, baf ma bor óiye uiththé de bálla, raittan sobor gor, beinna buzá zaibo. Maiyafuare hono boitta gúmottu dhaire, tome salon todi todi belai bekkún furi belaiye. Baranda diyore fesal gori belaiye. Eilla maiyafua be izzot táibo né, be izzot táibo? Mato na ze. Bái ó hubu mesal endilla. Hubu endilla bec kom nai. Motor sindi aicce de maiyafua. Zeilla maiyafua talattu mosjid górot no aile izzot no fa. E Arkanor juwan ól, student ól, college ól, maiya ól, morot ól, añára fottek zonolla motor sindi aicce né? Motor ful tula óiye né? Ful tula baade añára sokka kelattu mosjidot aiccí né? Mato na ze, geramut kela, tas kela, hendirit kela, Free Fire kela, one is better ti amara, ó no buzo Allah ze. Báiye báiye hotta gora, zulum gora, misá hotá hoó, kidnap gora, suri gora, dhakati gora, zena gora, aijjó felai faijjí né? Felai no fari dile, hottú no aiyí. No mate ó, botgat talattu? Botgat talattu no aiyí, Abdi bái, ful tula óiye na? Mato na ze? Óiye na? Ode mu, to ze din boraitté go, maiyafua hainde na aiccí ói. Há? Illa morotfuar, to maze motor hát, motor, mot aiyóre, morotfuare one sat findai, gusol gorai one sat findai. Motor háitta neçaibo. Murdaye bole ki hoibo, hoi faroni, sóiyi hádis córif, wallah billah. Misá no, Facebook no, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, TikTok no, sóiyi hádis córif, sóiyi hádis córif. Murdaye ki hoibo bole hoi faroni, قالت يا ويلها أين تذهبون بها؟ Murdaye kuwale desor bukot zor mari hoibo de, mor deci baci ólle. Are tuáñra hoçé nizo de, hoçé nizo de, hoçé nizo de. Murdaye guzurile tái faribo né, zaga foribo? Hoçé nizaiyóre kobor maze fusár loibo, من ربك؟ tor báloiya honnán, وما دينك, tor dormo honnán, وما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم, tuáñrar hañsé fathá giyé de manúic íbar babote ki hoódde? Tor nobi honnán, tor dormo honnán, tore báloiya hon? Juab di faijjé né? Ki hoibo? Ha, ha, la adri. Añí hoi no fari, hoi no fari. En hoile maiyafua izzot faibo né beizzot óiye? Koboror maze murda izzot faibo né beizzot óibo? Ken beizzot óibo hoi faro ni? Óine furibo, meçiye sibibo, afe kut maribo, foristaye luwar gurdu loi maribo. Luwar gurdu honnúa hoi faro ni? فاضربوه بمطرقة من حديد من بين أذنيه يسمعها من يليه إلا الثقلين. Allahu Akbar. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, koboror maze howan sual goribo? Mató na ze, sairgán ne tinnán? من ربك؟ وما دينك؟ Howan? Tor nobi honnúa? Howan? Tinnán. Kobore dhak maredde sairgán hotá hoi, sual goribo de howan? Tinnán. Tinnánor juab to banda di no faribo. Munkar edde Nokire, bái o dustó ar buzurg, murdare duno hanor mazottu tuillar yánti gori en uggwá luwar gurdo loi bari maribo. Ze luwar gurdo uwá tamam duniyar jinnat, insan beggúne tulto saile tuli no faribo de. Hétor uggwá luwar gurdo loi murdare duno hanor mazottu tuilla sai bari maribo de, íbar fuáñti fuáñti murda keskesai uçibo. No buzólla de, ze keskesani duniyar insan edde jinnat bade tamam duniyar jandar ól beggúne funibo. Beggúne funne din nai, onora daháiyum. Saiba né? No saiba bálla? Funne din saiba né? Añára decót táito, fudina dóla faijjam zaiyére, nara kunat goru soraitam diya. Beinna sát soraile goruttú nuwa nara aile ki bori zagói? Fet boriyar baade asé halottú, fourottú, gudattú, gorure gaa duwaiyére, ekkíni gori duñijja, hobostanor botgattala ki di? Sábat diyére añára bát tat háiyi. Bel foijjé mottor abar goru bekkún nara kunat soitto laimme. Gura gara só hó dunere tái no giyói? Gattala tái giyói. Goru to dhoóñr gum bilar maze sorer. Cúndor gorí goru só luçi luçi gúngi de goru só. Asim bin Majik íbare húnikka thára maijjé de híyano, ailla bóye bari maijjé de híyano, cúndor gorí gúngi de híntu hanna zung, atikka uçí, les uwa gorí duñr di nara kunat laimmé de deikkó na? No dehó? No dehó? Sunga sun les uwa gorí duñr di de no. Koboror maze fiça fiçi soler din, goru sóiye hoi fari, les uwa gorí dhore daiye goi de, subhanallah. Les uwa gorí koborottú daiye goi de. Kobor azab hók né naki na hók? عذاب القبر حق. Kobor azab hók. Zodi biccác no goró, biccác no goró, waz fúna no foribó, gúm zai fariyó, osubida no óibo. Adalla bái o dustó ar buzurgó, waz beci gorá no fore. Rosule formadde, boro waz goriya moulovi sábor nam ki nam? No matiba? Ki nam? Moot. Moot zodi biccác goijjé de óile moulovi sáb no laibo waz goríballa. Ful tuli diya zer fare, óro azkar ba cíkiballa, babittú waz gorá no fore, dadittú hoó no fore. Moutor siñri aigiyói de maiyafua morotfuare nomaz foribálla, ruza raibálla, zakat dibálla, hoj goríbálla, maiyafuaindóre forda goríbálla, cúamir hotá manibálla, cúamir loi muge muge no matibálla. Dari raibálla, sul fán haçibálla, zebot miswak loibálla, átot tosbi loibálla, 3 din no zaibálla, sápta sápta dui gottó goríbálla, beci bari cób guzari zaibálla, mouka dile nizor decor hóbor loibálla, ar ekzonottú waz gora no foribó, añáre waz moute goríbo. Añáre waz hone goríbo? Moute goríbo. Ayo dustó, báiyain, utkara asé mamalla de asé, noó, noó. Fanor sire lokto boli thaijjó de noó. Fuar mutore faní boli thaijjó de noó. Hozorot Muhammod Mustafa. Ekka gorí hoi zaiyum né ze? Farim né ze? Añí ze waz, ze ayat de hádis foijjí, ikká aijjó no zai. 2 gónta ói giyói. Añár waz 3 minit kom 2 gónta óiye. Allah toufik dile biduaikum, biccác goró. Añí aijjó onora imam sáb, añár Aziz Háfez Nur Kobir sábore hoi. Añí biccác gorá no ói zaijja. Beinna dui gúm no zai. Hodún koumor fikir loi duri 10 bosór óiye. Fon hor, gom hor, 10 bosór duri. Alhamdulillah, añára duronor dara ken cánti óiye náki ocánti óiye? Kemon cánti gán aijja azadi sáte añára gúm zai fari de no báiyain? Inor fikir loi aijja beinna dui meli de. Ícor dara ki hoiyum de hoi no fari, en hoir Allah sábore. Kintu onora dua goijjó de, biccác goró. Tin hotá hoibar uham muar uddá no accíl. Añí ze ayat hádis foijjí, ta giyói, ín Allah aró 2 gónta laibo. Allah toufik dile añí yián tulóte ar din cúru gorí zaiyum waz. Ze dur tu fura yián tulóte abbar cúru goijjó. Kintu ekkán hotá ekka gorí hoitó mone hoódde, fariyum né bái? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame duniyait aiyé de 10 sáhabare, hoó sáhabare? Jonnotor sal tiket diyé, jonnotor sal tiket hoilé buijjó né? Jonnotor kenza diyé. Ene diya. Tui jonnotot zabi, jonnotot zabi, tui jonnotot zabi, tui jonnotot zabi, tui jonnotot zabi, tui jonnotot zabi. Endilla hoór hoiyé. Ere bútore uggwá sáhaba Usman Goni rodiyallahu taala anhu asé. Hono asé? Usman Goni rodiyallahu taala anhu re. Sáhaba ya. Hotá hodún lamba ói zaibo de attiya. Fariyum né báiyain? Ke sáhaba ya? Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Edin leza amma bodi asé. Edunot Rosulor uggwá hádem asé, dahót duar bañdá. Ettunor maze uggwá maincé duar baijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádemore hoódde duar baijjé diba, honna zaisá asé? Hádeme zaiyóre hát di sar diba Hozorot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu. Hádem aái Rosulore hoódde, "Ya Rosulullah, duar baijjé diba Abu Bakr, gúli bála saá de." Ki gorí bála saá de? Etún amma Rosule formadde, "Ó hádem, zo, añár Abu Bakrolla duar kúli do goi, gúlite aiyó." Añár Abu Bakrore gúlibar somot ze hotán hoó diyo, "وبشره بالجنة." Añár Abu Bakr gúlibar somot ze jonnotot zaibo buli fúnai diyo, alhamdulillah. Añár Abu Bakr hoçé zaibo? Aitó hoó. Abu Bakrore Rosul hádeme duar kúli di hoódde, "Ó bái Abu Bakr, one bóle jonnotot zaiba, alhamdulillah." Aiyó bóle golo bái. Aiyó Rosul dhákte boicce. Yar fore ar uggwá manúic aiyóre duar baijjar. Hádeme hoódde, "Íba honna zaisá?" Hádeme zaisá, baijjá gori hoódde onorare, "Ya Rosulullah, íba Umar rodiyallahu taala anhu." Hádemore Rosule hoódde, "Ó hádem, Umarolla duar kúli do, وبشره بالجنة." Añár Umar ó jonnotot zaibo buli kúckorí fúnai do, alhamdulillah. Umar aái boicce. Etúnot ar uggwá manúic aicce. Ar uggwá manúic aiyóre duar baijjar. Rosule hoódde, "Ó hádem, honna zaisá zai?" Bái, hádeme zaisá de. Hádeme zai saádde, ibá Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Hádeme aái Rosulore hoó, "Ya Rosulullah, ibá Usman." Yián fúinno, yián fúinno, yián fúinno. Ettór mazé Rosule hoódde, "Ó hádem, añár Usmanore yó zaiyóre ekkána hóborgán fúnai do. Añár Usmanolla yó duar kúli do. Añár Usman." Rosule hoódde, "E hádem, añár Usmanore ki kúli do? Añár Usmanore yó Abu Bakkar edde Umoror dhoilla kiyór kúckobori fúnai do? Jonnotor kúckobori fúnai diba, diba, fúinno. Jonnotor kúckobori fúnai diba, diba. Añár Usmanore hotán fúnai diba de. Añár Usmane duniyait mazé fura zonor fore beci duk faibo, beci duk faibo. وبشره بالجنة وبلوى يصيبه." Rawahul Bukhari. Añár Usmane ki faibo? Óte Usman rodiyallahu taala anhu beci duk faiye. Yián ar din hoiyum, Allah basaraile. Tó, tóile ehón hoiccé modde onorare Hozrot Usman hoó de ibá jonnotot zaibo de yián sal tiket faiye né? Há? Faiye, faiye, hone hoór? Duniyar maze hono sáhaba Rosulor uore zedún iman ainné de sáhaba accíl, hono sáhabaye Rosulor duwa zerba ham goijjé de nái. Hono sáhabaye duwa zerba ham goijjé de nái. Kintu Usman Goni rodiyallahu taala anhu e Rosulor howa zerba ham goijjé. Foila dil de ibar nam Rukiya. Ibar nam ki de? Rukiya. Bodoror lorai zaibar somot maze Rukiyattú ocúk. Rosule Rukiyare, Rosule Usmanore dhake hoódde, "Ó Usman, añáttu hámaká sáhaba ólor muáñti lorai za gorer, añár zerba Rukiya tor bouwottu ocúk. Tui zodi lorai zor goi de óile, añí yó zar goi de óile, mor zerbare saájita hone goribo?" Buzá faijjí né, hone buzá no re? Ei re bái, tore mana gorí de, hore no zais. Hare no zaito hoódde? Usmanore. Etún Usmane hoódde, "Ya Rosulullah, musolmanor foila lorai, sáhaba ól beggúne zai suwab loibo, añí no loitam né?" Etún mazé Rosule hoódde, "Ó Usman, tui no dhorais. Añár muáñti lorai zaibo de sáhaba óle ze suwab faibo, tui lorai no zaiyóre añár zerbare saájita goríle borabor suwab fabi." Alhamdulillah. Buzá faijjí né, no buzá? Yar fore añár muáñti lorai zaibo de sáhaba óle ze male gonimot faibo, sompotti faibo, inor tore borabor hissá, no buzá falla de, tore borabor fuan fuan bák diya zaibo. No buzá falla de? Inor borabor tore ki gora zaibo? Inor borat gorí tore hissá diya zaibo. Usman giyé né lorait? Rosulor zerba Rukiya, Usmanor ki? Usmanore dabai ocúd gorer, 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 kintu bái o dustó ar buzurgó, mone raiba, mone raiba. Hór ekkán fári gile goi silai dibálla hólibar duan asé. Hono koumor kual fári giyé de óile silai dibálla hólibar duan asé né? Asé né? خرقۂ تقدیر کو ممکن نہیں کرنا روا، سوز زن تدبیر سے گر مربر سی طرح، مٹ نہیں سکتا قبیلے کا تقدیر کا، بس نہیں چلتا وہ انسان کی تدبیر کا۔ Kual fári gile goi bodoli diya nai. Rosul sallallahu alaihi wasallam Bodoror loraittu aite aite Rosulor zerba Usman Gonir bibi Rukiya rodiyallahu anha duniyaittú entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rosule nizor zerbar muk deikké né? Há? Kiyólla giyé de? Bát maibálla? Há? Soddarilla? Nai. Ze Rosule din yián añára foijjonto foóñsai bolla nizor zerbar muk no sa. Añí edde honottún din yián baki raibálla, nizor decót zai faribálla, fuzi endilla bad diya foribo. Faribár incállah. Allah añára buziyóre amol goríbolla toufik ata formok. Añí eddur hoiddé eddur buzí loi foribo. Háir, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror loraittu wafes aiyóre Modinar maze uggwá koborostan asé, ibar nam Jannatul Baki. Ibar nam ki ze? Mokkar maze uggwá koborostan asé, ibar nam Jannatul Mualla. Saudi Arob giyé de ítara deikkó, incállah, Allah ye more yó dehái. Añí hoití misá no ze? Há, bái, hádis tar bútore ó Jannatul Bokir maze Rosul Bodorottú aibar cómot Jannatul Bokir lamiyóre saá de eçé notún kobor uggwá, ki uggwá? Sáhaba ókkole Rosulore fusár lodde, añí zai diya to kobor ibá no accíl, ibá ar kobor? Ettór maze sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ibá nozir far Rukiyar kobor." Ar Rosul. En hoiye mottor Rosul leçer gorí boi giyé goi. Boiyóre hañdi hañdi sukor faní diyé de, "Ó zi, kolijar tukura zi. Tui mori gili goi de, añí tor mora mukkán no dilam. Aijja kissú lagilam de no, sirif la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kalima duniyat baki raikbár lagilam de, aijja aijja kene tui mori gili goi." Hañdi Rosule hát tuli hoódde, "Zi, duniyaittú fúrai gile ya. Tuli aile incállah kiyamotor maçot dola óiyum." Subhanallah. Ehón hobor ziyarot gorá Modina zai. Hoyek din fore Rosule Usmanore dhak hoódde, "Ó Usman, tore guaizor fadilam Rukiya buli hoi, Allar hukum accíl, Allah loi giyé goi. Añáttu Rukiyar lam to ar uggwá zerfua asé, ibar nam Umme Kulsum." Ibar nam ki nam? Umme Kulsum. Allah ye more order gorer de, Rukiyar zagar maze añár zerfua Umme Kulsumore tore neka dibálla. Hone order gorer de bole? Allah ye order gorer de. Hé, hoi bade aró hoódde nobiye, "E Usman, e Usman, Rukiya mori giyé goi, ibar lam na mottú uggwá zerfua asé Rukiya, Allah order gorer de iba dibálla. Umme Kulsum zodi mori zagói, ibar lam na mottú zerfua ar uggwá táile Allah order gorer de zerfua iba tore dibálla. Iba zodi mori zagói, ibar lam na mottú zerfua ar uggwá táile Allah order gorer de iba dibálla." Ene ene uggwá, for example, ó Usman, tottú zodi 40 bibi mori zagói, añí Rosulottú zodi example hísabe, to añí nobittú zodi 40 zerfua táke, Allah ye more order gorer de, eke bade digor beggún añár zerfuain tore dibálla. Subhanallah. Ken Usman deikkó ni ba? Dui boinore ek neka joma goitte hoódde no, uggwá mori gile ar uggwá dite hoódde. Wa an tajma bainal ukhtain, dui boinore ek neka ma joma gori no fare. Tóile Usman hoódde ibá boro sáhaba né cóño sáhaba de? Namaz hoó de? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jongor Tobukor lorair maze Usman Goniye 1000 gua cúnar tiya, 300 gura nobir muntu zai gori zerar, sáhaba ókkole Rosule hoiyé de baiththá gori hoódde onorare. Sáhaba ókkol, añár Usmane aijja lóti honó ham no goillé yó jonnotot zaite bada no óibo. Hé, tor Usman ibá. Ze Usman jonnotot zaibo de yíanor certificate faiyé, ze Usmane Rosulor duwa ziyó zamai boinné, etor Usman onor fore yó Usman Gonir dhoilla sáhaba koboror farot gile mottor yabki hatta yabulla lihyatahu. Usman Goni koboror farot gile mottor, koboror farot gile mottor, hañdite hañdite dari biri zagói. Sáhaba ókkole hoódde, "Ó Usman, engori koborot aile ká hañdo? Jonnotor hotá hoile no hañdo, jahannamor hotá hoile no hañdo, koboror hotá hoile ká beit gori hañdo?" فقيل له: تذكر الجنة والنار فلا تبكي وتبكي من هذا. Usmane hoódde, إن القبر أول منزل من منازل الآخرة. Kobor hoódde ibá ahérator góror bútottu foila gór. Koborot cánti faile yar baade cánti de, ar noile ocánti beci né hom? Etolla bái koborore ekka ekka dóra foribo né beci dóra foribo? Kiloi zaiyum ó anda jamenir bútore. Meçir sani meçir bizan rakíbo ere. Hábbi suye azab goille suraibo hone. Kiloi zaiba ó ma boinan anda jagare. Allah Rabbi bekkúnore aijja onorar samne ze wazor kúlasa, moutor hotá hoilam, moutor yad gorí, moutor baador saman duniyaittú zuguri zaibolla Allah Rabbi bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب الصراط وعذاب جهنم. اللهم إني أعوذ بك من الجبن والبخل وقهر الرجال وغلبة الدين، وأن أرد إلى أرذل العمر لكي لا أعلم من بعد علم شيئا. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. اللهم أعنا على سكرات الموت وفيما بعد الموت. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا إله العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára hodún gunagar, ziyagar, hotagar, bodkar. Allah, onar dorbarot át tuli dua gorir. Allah, tui añárar zibonor gunare maf gori de, Allah. Allah, zani goille goijjí, no zani goille goijjí, sogira guna, kobira guna, cirik guna, bedat guna, dine raitor forar andaror, Allah, beggúnore gathí bañdí matár uore loi, Allah, zibonot no goijjóm buli pakka erada loi, Allah, gorí félai din loi corminda ói, Allah, tottú toubaye nosuha gorir. Allah, añára beggúnor zibonor gunare maf gori de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, orori, ustad cagiri zedún duniyaittú furai giyé goi. Allah, añára beggúnor kobor azabore maf gori de, Allah. Tamam duniyar musolmanor gunare maf gori de, Allah. Kafer mucrikore hedayot de, Allah. Hás gori Bangladecor sorkar, gerami, pablik beggúnor gunare maf gori de, Allah. Bangladecor rizikore farot gori de, Allah. Bangladecor muckilatore asan gori de, Allah. Bangladecore sunar Bangla banai de, Allah. Allah, Belur de, Belur de, Brazil foijjonto zedún Rohingya asé, Allah, Rohingya sára decó nai, Rohingyattú bole decó nai. Allah, dec sára, gór sára, gari sára, bari sára, Doriyat base de Ruáingga ólor gunáre maf gorí de Allah. Allah, Ruáinggare tui Arkanor girós banai de Allah. Allah, Ruáinggare Allah Arkanor girós banai de Allah. Arkanor zomin Ruáinggattu háli ói gile goi, tor nam loiya no táibo Allah. Allah, Arkanolla bafe de bái bondú ól, raza ól, forza ól, hákem ól zedún asé, beggúnor dilor maze Arkanor muhábbot foida gorí de Allah. Allah, ar hotodin gos sára, dos sára za, biman saigorot basi basi ar hotodin tákiyum. Allah, tui añárare azadir sáte citizenship loi, safe zone loi, abar honikka no fare fán gorí mozbutir sáte decót tái faribálla. Allah, añárare decót zaibálla kobul gorí lo Allah. Allah, Arkanor koborostane añárar ikká sai sai dhak marir. Rabbul Alamin. Allah. Arkanor mosjid, madrasa, maktab, hefzana, morkaz, inárar ikká sai dhak de. Allah, tui añárare inore abar ujala goríbálla toufik de Allah. Arkanor kobor ziyarot goríbálla beggúnore suzuk gorí de Allah. Arkanor bútore asé de bái bondú ólore zalem ólor zulumottu bazai raikko Allah. Arkanor bútore ham gorer de bái bondú ólore izzot abru hefazot forma Allah. اللهم انصر إخواننا في أراكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في أراكان. اللهم احفظهم، اللهم ارزقهم، اللهم انصرهم، اللهم لا تردنا خائبين. Allah, bekosure bana asé de kodi ólore halas gorí de Allah. Biyaram ólor biyaramore cefa gorí de Allah. Cádi sára asé de maiyafuain ólor cádir bondobosto gorí de Allah. Allah, Allah, bolokor Madi Jafar Alom sábe, Allah, ze moksode mahfil ayojon goijjé, ibar moksodore fura gorí de Allah. Ibar góror maze rizikore farot gorí de Allah. Allah, ibar maa de uggwá boin bole duniyaittú furai giyé goi Allah. Ama খবর তে গরমা খবর ন ফমর। Amma hono hóbor no fadde ma. Mori giyé de maa de boinor kobor azabore maf gorí de Allah. Hayat asé de bafor matá sur zete de hayat daraz gorí de Allah. Bái bondú ól beggúnor rizikore farot gorí de Allah. Hás gorí Jafar báir ze uggwá fua asé hótna goráiye Allah. Ze duwa fuare Allah nobir sunnot falon goráiye. Allah, fuainnunor matá sur zete de hayat daraz gorí de Allah. Fuainnunore maa babar hédmotgar wafadar banai de Allah. Fuainnunore aleme robbani, hafeze hokkani banai de Allah. Jafar báiyor rizikore farot gorí de Allah. Allah, ze báiyain boinain bidecot asé de óile, beggúnor rizikore farot gorí de Allah. Allah, sármiya ibár illa bála amol beci beci goríbálla toufik de Allah. Allah, ze ze tiya foisa hóssa goijjé, inor nemul bodol ata forma Allah. Allah, ze báiyainde waz fúni beggúnor gunare maf gorí de Allah. Allah, e mosjidor musolli ólor rizikore farot gorí de Allah. Allah, sármiya añára beggúnore moutor toiyari goríyore, moutor baador saman zugori zaibálla Allah, añára beggúnore toufik de Allah. Allah, añárare kobor azabor sára, jahannamor azabottu basai raikko Allah. Allah, añárare jonnotor giros banai de Allah. Allah añáre mori bacá, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.